May mama na gamasakit na ngaran din Lazaro na taga-Betania. Yo na Betania, banwa na naan dya gistar Maria daw iyan utod na Marta. Maria i, kanen Maria na ta uryan magbubu ta paammot naan ta batiis Ginu Jesus, daw pairan din man ta iya na buok. Mag-utod dya na danen Maria daw Marta, may pasugo na miling ki Jesus, daw ambalen ki kanen ira na tugon, "Ginoo, pinalangga nu ya na arey gamasakit." Na pasugiran Jesus i na Lazaro ya gamasakit, ambal din, "Risulta ta masakit Lazaro, dili katapusan ta iya na kabwi. Risulta ta iya na masakit na makita ta mga ittaw katingala na buat ta Dyos, daw mapakala man danen na daw ino naan ta Dyos, naan man ta Bata ta Dyos." Mag-utod i na Marta, Maria, daw Lazaro, palangga gid Jesus. Tapos na nasugiran Jesus i na Lazaro ya gamasakit, palambay din anay darwa adlaw na naan kanen an ta lugar na patiniran din. Gambal Jesus i ta mga tinudloan din, "Manaw ki en, malik ki naan ta Judea." Na namatian Marta na Jesus mabot, gapanaw kanen an namugat. Piro Maria i a gapabilin naan ta ira na balay. Ambal Marta ki Jesus, "Ginoo, daw anen ka di inta, ula napatay amo na utod. Piro nyaman ko na bisan napatay en Lazaro ya, andon i, iatag man gyapon ta Dyos ki kawn daw ino pangayuon nu." "Inyo na utod mabannaw." "Nyaman ko na kanen ya mabannaw naan ta katapusan na adlaw na bannawon ta Dyos mga patay." "Yaken i magbannaw ta mga patay, daw yaken man mag-atag ta kabwi. Daw kino na gatuo ki yaken, bisan mapatay kanen an, mabwi man gyapon. Daw kino kaangken ta kabwi na ula katapusan, tak gatuo ki yaken, dili en kanen an mapatay. Gapati ka ta ambal ko?" "Oo, Ginoo. Gapati ak gid na kawn pinili ta Dyos na mag-ari daw kawn man Bata ta Dyos na papaabot nay na miling ta kalibutan i." Pagtapos Marta ta ambal ki Jesus, guli kanen naan ta ira na balay, daw paumaw din na marani Maria na utod din, daw pasugiran din na inaynang kagi din, "Anen en Mistro, daw pumaw ka din." Gabot Maria i ta lugar na naan dya Jesus. Pagkita din ki Jesus, galuod kanen an naan ta batiisan Jesus, "Ginoo, daw anen ka di inta, ula napatay amo na utod." Na nakita Jesus na Maria an gagal, asta mga Judio na gakuyog ki Maria, nasebean kanen i, daw natandeg gid iya na tagipusuon. "Indi nyo palubenga Lazaro ya?" "Mus, Ginoo, tudlo nay ki kawn." Jesus i gagal. Gambal mga Judio an na naan dya, "Lag-en nyo, palangga din gid Lazaro." Piro duma an gambal, "Papayad gani Jesus mata ta bulag ya, man-o tak Lazaro ya a ula din paayara para dili mapatay?" Nasakitan gid Jesus i na gabot kanen naan ta lebengan Lazaro. Lebengan Lazaro isya na kuwiba na pasaraan ta bato. "Ligiren nyo bato an." "Ginoo, sikad bao en kanen an, tak apat en adlaw na nalebeng." "Di ba gambal aren ki kawn na daw magsalig ka ki yaken, makita nu katingalaan na buaten ta Dyos? Amay, gapasalamat ak ki kawn, tenged gamati ka ki yaken. Nyaman ko man na pirmi ka gamati ki yaken. Piro iling tan ambal ko, aged mapati mga ittaw di na kawn gapadala ki yaken. Lazaro, muwa ka!" Badbaran nyo kanen an, aged kapanaw.